Nyanyian Hujan, karya Kahlil Gibran. Aku adalah titik-titik benang perak, dijatuhkan dari surga oleh para dewa. Lalu Allah mengambilku untuk menghiasi ladang dan lembah-lembahnya. Aku adalah mutiara-mutiara cantik, dilepas dari mahkota Istar oleh putra Fajar untuk menghiasi taman-taman. Kala aku menangis, bukit-bukit tertawa. Kala aku merendahkan diri sendiri, bunga-bunga bergembira. Kala aku membungkuk, semua benda mengembung. Ladang dan megah adalah para kekasih, dan di antara mereka, aku adalah seorang utusan kerahiman. Aku memuaskan dahaga dari yang satu, aku menyembuhkan penyakit dari yang lain. Bunyi halilintar memberitakan kedatanganku, pelangi mewartakan kepergianku. Aku seperti kehidupan duniawi yang mulai di kaki unsur-unsur gila dan berakhir di bawah sayap kematian yang diangkat. Aku bangkit dari jantung lautan, membumbung bersama angin semilir. Kalau aku melihat sebidang ladang membutuhkan, aku turun dan memeluk bunga-bunga dan pepohonan dalam sejuta cara kecil-kecil. Aku menyentuh dengan lembut jendela-jendela dengan jari jemariku yang halus. Dan pewartaanku adalah suatu lagu selamat datang yang dapat didengar semua. Tetapi hanya yang peka dapat mengerti. Panas di udara melahirkan daku, tetapi pada giliran aku membunuhnya. Karena perempuan mengatasi laki-laki dengan kekuatan yang diambilnya dari dia. Aku adalah desa dari laut, tawa dari ladang, air mata dari sungai. Maka dengan cinta, desa-desa dari laut dalam kasih sayang, tawa dan dari radang roh yang berwarna-warni, air mata dari surga tak berujung dari kenangan-kenangan. Kayak Kahyul Gibran.